Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Kipli, Kipli, aduh, Kipli. Apa sih John? Datang-datang teriak-teriakan baik. Kagak lihat apa ayah lagi sibuk ini. Iya Pli, kita main ke lapangan kampung sebelahnya. Ah, ngapain capek? Ah, di RT kita kan kagak ada lomba, Pli. Kita nontonin aja nyok di RT sebelah. Katanya ada panjat pinang, Pli. Oh, panjat pinang? Yang bener, John. Iya, makanya ayah lari-lari ke sini pengen ngajakin nonton panjat pinang di sono. Oh, ayo dah, ayo seru tuh nontonin begituan. Wih, Pli, lihat dah tuh, tinggi bener pohon pinangnya. Hadiahnya juga keren-keren bener dah. Ada TV, sepeda, baju, komputer, laptop, wih banyak kan loh hadiah-hadiahnya. Tapi kok mana ya peserta lombanya? Kok kagak ada? Ini sepi bener lagi. Iya, John. Kok kagak ada peserta lombanya ya? Ini lombanya udah dimulain belum sih? Lah kagak tahu dah. Pli, mumpung kagak ada orang, kita yang naikin aja yuk. Ono hadiahnya cakep-cakep bener. Bener juga lu, John. Ya udah nyok, mumpung kagak ada orang, kagak ada yang ngeliat. Ayo John, cepetan John. Lu mah Pli kagak mau bantuin. Capek tahu, susah ini manjatnya, gimana? Ye, ayah kan menjaga situasi, John. Woi, bocah mana ku? Enak aja main di kampung orang, manjat-manjat pinang gue kagak bilang-bilang. Pergi kagak pergi, woi. John, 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 ada yang punya, John. John kabur, John, ada yang punya. Iya, Pli, Pli, kabur ya, Pli, kabur. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Mileodon yang gelite. Sama-sama nih di video kali ini teman-teman. Ada banyak bener ondel-ondel, katanya sih pada pengen lomba makan kerupuk. Wah, kelihatannya ntar seru bener ini teman-teman. Yaudah nyok, langsung aja nyok kita lihat nih videonya teman-teman. Ah, seger bener. Teman-teman, nih ayah lagi ngopi-ngopi dulu nih teman-teman. Tadi capek bener nyari onde-onde kagak nemu. Ayah ngaso dulu dah di mari nih teman-teman. Nah, nongkrong-nongkrong dulu kita sambari ngopi. Siapa tuh ya? Jamile. Hai, Jamile. Manggil ya? Dia asik ngopi. Jamile. Iya. Aduh, iya halo Po. Ngapain Po, ngopi, Po, ngopi. Iya, ayo mah kagak ngopi nyusu. Ngapain di mari, Po? Biasa dah, ayo capek dulu nih, abis nyari ondel-ondel tadi kagak nemu. Orang ondel-ondel lagi ada di lapangan Merdeka. Ayo kita ke sana yuk. Lagi pada pengen lomba makan kerupuk gitu, Po. Nah, hadiahnya, Po, permen itu loh, Po, permen yang viral yang dalgona. Apa dalgona candy ya, Po ya? Oh iya tahu. Wah, kayaknya seru bener ya, Po ya. Po. Rame Po di sana. Oh, rame bener. Orang udah Pantesan. ngantri dari beduk subuh. Kalah yang ngantri minyak goreng mah kalah, nggak ada apa-apanya. Iya. Pantesan aja kagak nemu ondel-ondel dari tadi, Po. Iya, yuk ikut yuk ke sana yuk. Ada lombanya yuk, yuk. Ya Ayo deh, ke sana Po. duluan, ah. Nyusul dulu. Ayo kudu bayar dulu. Iya deh, Po. Ah, temen-temen. Ya udah nyok ah, kita nyusulin ondel-ondel aja kali ya. Aduh, tapi tanggung nih kopi ayah. Aduh, kagak habis-habis nih kopi. Aduh, udah dulu dah ya temen-temen. Ya udah nyok, langsung aja nyok kita ke lapangan Merdeka. Kita ketemu sama ondel-ondel yang mau lomba kerupuk. Ya temen-temen. Oh, no dia no temen-temen, ondel-ondelnya udah pada kumpul. Wih, rame bener ya, seru nih kayaknya nih. Ya udah nyok, ah temen-temen langsung aja kita tonton ini ya. Ayo mau fokus videoin. Ayo, abang-abang pompo udah siap belum nih? Kita mulain aja ya lomba makan kerupuknya. Nih, buat info aja nih ya. Pokoknya nantaran mah kalau yang menang nih dapat permen dalgona candy. Wih, mantap ya kan? Udah apa ayo cepetan ini ah dimulain. Oh nih ngomong baik, bukannya cepetan. Iya nih, cepetan, ayo udah lapar banget ini. Ayo dong dimulai. Lah, Bang, itu pakai nasi. Iya, ayo lapar soalnya. Ya udah deh, ayo mulain aja nih ya. 1, 2, 3, ayo dimakan deh yo. Siapa yang duluan nih pemenangnya siapa? Bang, dimakan lah, gimana sih ini? Po, dimakan ngapa dijilat-jilat doang begitu, Po? Ini susah bener, tahu ah, goyang-goyang begini. Oh nih, enak banget panitia mau tinggal ngomong doang. Ah, tapi itu si abang bisa no, malah pakai nasi lagi. Iya, ayah mah jagonya kalau lomba beginian. Ayo.